Bantu abasekhaya, molweni bethuna. So I'm sitting in my thoughts and thinking of i-interview endandike ndaba nayo noZweli wakwaNgwenya. Uthi uNgwenya kule segment, amadoda ngoku awafuni udoda, amadoda ngoku awafuni uba ngamadoda. Ude uthi xa kusithiwa indoda ayikhali, akuye kuthethwa ngeenyembezi, kodwa kuye kuthethwe ngendoda ebalisayo. Understand, we acknowledge men go through a lot. And I always become so vocal uba there's nothing wrong with uba utsho uba silindele kubuhlungu kule ndawo. There's nothing wrong with sharing your feelings, your thoughts, your plans. Be vulnerable around people that you trust. Hey, kodwa sinento entsha bethuna, into entsha sha. Entsha kraca. New from the box. Andiyazi noba oobhuti bethu badiniwe na okanye badikiwe na. Yindlela mhlambe nathi thina obogel oko siyakhongozela, okokoko siyakhongozela until maybe they feel that they become empty. I don't know. Kodwa kunezinto endiye ndiqonde uba it shouldn't be a season thing, it shouldn't be a century thing, it shouldn't be a theme or a trend. Indoda mayenze ii-duties zayo njengendoda, because amadoda ngoku, there are things that they always refer from the forefathers. Utamkhulu wam wayesenza ukuthi, umakhulu wam wayesenza ukuthi, only when it suits them. And then kubekho eze bazothi phela into zesimanje zikanjena, into zangoku zizinto zangoku. Ndikhumbula umakazi wam uncane, ndimbiza umake ngoba ngumamam, oyena mama endimaziyo. Uthi bona kudala babesithi xa bezovakashela umfana, wayephatha 2 standard pillowcase, aphathe itawuli esiyazi ngorefri, aphathe amashiti amabini, ishiti abazolendlala bazolala phezu kwalo, neshiti elizofakwa between the elizofakwa kwi-blanket. So kuzobakho ishiti lokulala ngaphantsi, kubekho ishiti elizoba ngaphezu kwabo before kubekwe ingubo. Unobangela ke, I want to assume that they knew uba amadoda awahlali nentombi enye. So wonqena ufikela kobaba umdaka bukaLindi baphezolo. Asike isilindi ne, ndenza umzekelo, andimazi noba ngubani uLindi, ligama liqale lafika. So uavoida okwakubila bukaLindi baphezolo, nalamarhaqalala wamarhoqololo wetawuli bezisetyenziswa nguLindi phezolo, nalambilo kaLindi waphezolo kweza pillowcase, uzawufika afake zakhe. Uthi ke xa ibalisa umncinci wam, kena ke eyona nto yayibuhlungu kakhulu, wayengenazo nezihlangu, wayehamba ngeenyawo. Xa efika wayezofika umfana embekela amanzi, izihlangu zazinqabile. Uzawufika umfana embekele amanzi, afike ahlambe. Ugqiba kwakhe ondlale ezi zinto zakhe ezenazo, ezaa tawuli zakhe, laa mashiti wakhe, yonke loo nto leyo. Uthi kwamfana wawungatyi ngoba kaloku wena ubhentsisa ikhaya lakho uba kuyalanjwa. Uze ebusuku nje apha ngoba kaloku ukuza kwakho wena uza abazali sebelele sekusophoriwe. Awusophoranga kowenu? Uthi ngelo xesha andilambanga, ndihambe ekhaya vela kukho, kulelwe ngendlala. Ngelo xesha lo mfana uza nesonka sombhako. Isonka sombhako, it was luxury back then. Uthi ndisale ndithanda isiceli ngoba kaloku uba uke wasikhwabasa wasitya esi sonka,
wena uyatsho uba kowenu kuyalanjwa kodwa uhambe sewusophoriwe kowenu. So ithetha uba wena uthi kowenu kulanjiwe. Egqiba kwakhe ekuseni xa izawuhamba futhi uzawuhamba kungekasi, lingekaveli ilanga, uzawuqokolela la mashiti wakhe amabini nezaa pillowcase zakhe netawuli yakhe, uzawufika zihlambe kowabo. Intombazana, ndifuna ukubuza mani, uziva njani intombi ufika kwamfana ugqiba kwakho uthatha itawuli ibisetyenziswa ngomnye umntu? Andikhathanga noba ibiklini. But now, part of me again, ndinale nto uba kulaa malanga abantu bangcolile bethuna, abantu basebenzisa amayeza. Umfana yena uzofila kanjani uma uzowuthi manigqiba usebenzisa itawuli waze usugqiba kwakho uhambe nayo kowabo? Akazucinga uba mhlawumbi ikhona into ozofika umenze yona phaa kowenu? I'm just thinking, I'm just saying. Ngoku ke ngoku ndifuna uya phaa ke ngoku emadodeni. Yeyi, amadoda ngoku ndikuxelele ayahamba ayolala kwantombi. Alala umntu athule arhone emane ezibrashi isisu kwantombazana. Emfondini ulala njani kwantombazana ungazi noba kuzawufika omnye umntu? Ulale kusephandle, uvuke mntakabawo unxiba igawuni kagirl. Ugqiba kwakho uexpect ugirl akwenzele a full English breakfast. Ugqiba kwakho ufake iziliphasi zikagirl ezikhupha isithende sakho phofu phaa ngaphandle. Awunayo newari, awuva kwanto erongo, awuboni kwanto erongo. Phofu uze ulengise izandla. Guys, na awuyazi phofu nale bed bibi ithengwe ngubani? Ewe ke abanye baye batsho uba no, kaloku ndiyamazi uba uyasebenza uSilindile, so uSilindile uzithengele le bed. Kuthini kuwe? Uyindoda enjani elala kwantombazana? Uyindoda enjani efika itye mntakabawo idicela isamo? Ekutyeni ungakwazi noba kuthengwe kanjani, noba le ntombazana ihambe yayoqhekeza ibhentsi ukuze afumane ukutya. Kuthini kuwe? Uze nje ujingise izandla uza kwantombazana ufike ulala uphinde utye uvule iifriji zentombazana uthathe iremote ucofacofa i-TV mntakabawo. Umbuze futhi uba hayibo yazi bencifama usebenzisa i-DSTV Premium. Iphi ipride yenu guys? Ndibhidekile. Ndibhidekile nyhani ngoba mna ndikhule kuthini umfana, indoda ayilali kwantombazana. Hayi nina ngoku bantabam, ndithi nithe niqathuke nibeke neenyawo phezu kwe-coffee tables. Hayini. Kodwa umntu wakhona mntakabawo, there are things that they refer uba zazisenziwa ngomkhulu babo nobabomkhulu nobani bani. But you don't refer this uba ubabomkhulu wakho wayengalali kwantombazana. You don't refer that uba ubabomkhulu wakho wayengangeni kwantombazana ntlobo. Bese ngomso la mantombazana xa inibiza ngoSibari Makoti enidelela la mantombazana ngoba kaloku ukukhombisile uba she's capable of taking care of herself, azibiza uba u-self-sufficient, ube offended kwa wena futhi. Xa ezophinda akuxelele futhi kakuhle kakuhle uba andikucenganga wethu noba ungahamba yikho kakade into ondenzela yona, ukhubeke ube inyama wena ngoba kaloku wena uzilibele ubungubani and awuzazi iiduty zakho, awuzazi ii-roles zakho as a man. Khaniyeke ulala emantombazaneni. And akho nto ibuhlungu guys njengokuba uzofind out uba le ntombazana ukwenza wena happy ihambile yayoqethukela omnye umntu yade yakhuthuka inqentsu for you so that she can make that house of hers or that room of hers warm for you, to impress you. Uyafika wena uvula ifriji uyatya. Kuthini kuwe? Fine if wena ubumnikile imali wathi makathenge ukutya and then yena wakhetha ukwenza into zakhe, ugqiba kwakho kwafika uSipho wathenga ukutya wena watya. Unembeza wakho ukunikeza that thing yokuba benditya ukutya bendimcele ukuba athenge ukutya endlini. Guys, nidiniwe na? Siniyuza kakhulu na? Sinibona xa sibona nina sibona i-ATM. Are we using you so much that ngoku nani niqonda uba nizawuba ne-double standards? No, ndifuna ukwazi, and I'm not saying all of this out of judgment, but I've realized uba nina nisebenzisa into zabobomkhulu, into zamandulo nesintu nenani nezinto ekuyichilo kunina
Only when it suits you. That's when nizobuyela kwambo. That's when nizowurifera komkhulu kobani bani. No, I'll wait for my comments.